Ada tuturan satua, anak muani maadan I Raja Paléng. Makurenan ngajak kedari maadan Kén Sulasih. Ia ngelah pianak adiri, adanina I Durma. Mara I Durma mautu pitung otot, kalaina tekén méméné mawali ka suargan. Sawiréh kéto, I Durma kapiara olih I Raja Pala. Kanti mautu 10 tiban. Gelisang satua, I Raja Pala makinkin bakal nangun kerti ka alas gunung. Nuju sanja, I Raja Pala ngaukin pianakné laut negakang masila. I Raja Pala ngusap-ngusap duur I Durmané sarwi ngomong, "Duh, cening Durma pianak bapa, tumbuh cening kaasih-asih pesan. Enu cenik cening suba katinggalin baan mémé. Buin mani masih bapa bakal ninggalin cening luas ka gunung alas nangun kerti. Jumah cening apang ngelah." Mara kéto, jengis I Durma, yéh paningalané ngembang-ngembang, bapakné nglanturang mapitutur. "Cening Durma, awak enu cerik, patut cening seleg mlajahang awak. Sabilang gaé patut plajahin, nyastra tusing dadi ngesabang. Ditu di pasraman jero dukuhé, cening mlajah sambil ngayah. Plajahin cening matingkah, ngomong muah mapineh." Tingkah, ngomong muah mapineh ané rahayu plajahin. Sekenan pesan magarapan ditu di pasraman jero dukuhé. Pradé ada anak gumeng tresna suka olas tekén cening, ento eda pesan engsapanga. Nanging yén ada anak ngawé jelé, wiadin ngaé jahat tekén ukudan ceningé, sasida-sida eda walesa. Minab Ida Sang Hyang Widi Wasa tuara wika nyisipang. Kéto masih, eda cening ngadu daya lekit, ngekadaya nyengkalaning anak. Jejerang pinehé ngulati ané melah. Ingetang setata ngaturang bakti ring Ida Sang Hyang Widi, matrisanda tetepang. Nah, amonto bapa mituturin cening, dumadak Ida Sang Hyang Widi Wasa suéca mapaica karahayuan tekén cening muah bapa. Kacaritayang jani, I Durma suba ngayah mlajah di pasraman jero dukuhé. Jero dukuh kalintang lédang pikayuné, krana I Durma seleg pesan mlajah tur énggal ngresep. I Durma tusing milih gaé, asing pituduh jero dukuhé kagarap kanti pragat. Sabilang peteng kaurukan masastra baan jero dukuh, baan selegné mlajah mamaca, dadiné liu ia nawang sastra, tutur muah agama. Sasubané I Durma menék truna, pepes ia kabencingan, dadi tama ia nangkil ring anaké agung di Wana Ling. Para punggawa, tanda menteri pada uning tur sayang tekén I Durma. Ditu laut I Durma kanggé parekan di puri, kadadiang panyarikan sedahan agung puriné. Dadiné I Durma tusing kuangan pangan, inum muah setata manggo bungah. Yadiastun kéto, tusing taén ia engsap manyama braya. Setata inget tekén pitutur bapané muah ajah-ajahan jero dukuhé. Kéto yén pikolih anaké jemet mlajah tur